Azul fell-awen ay imsefliden i ɣ-d-ittwalin si yal tamnaḍt di tmurt n Leqbayel. I tikkelt nniḍen nusa-d i wakken ad wen-d-nesɛeddi kra n cchadat di tedwilt-agi i mu neqqar Tudert-iw. Ihi ass-agi nesɛa cchadat nniḍen i d-iheddren ɣef yilmeẓyen di ddunit merra i ibeddlen tudert-nsen. Mačči d nutni i tt-ibeddlen, amana d Lmasiḥ i d-yusan ɣer ɣur-sen i wakken ad tt-ibeddel. Ass-agi dɣa ad nehder ɣef yiwet n tmurt gar tmura i yellan di tama n wadda n ddunit, tagi d tamurt n Lustrali. Ass-agi daɣen yella yid-i gma Samir, ara iqedcen, kud ad nehder ɣef aṭas n lecɣal i yeḍran di tudert n weltma-tneɣ Bethia. Aya, yella wayagi, Batay tesɛa yiwet n tudert, neɣ tesɛa kra kan n yiwen n témoignage n tnagit yessewhamen, amek i tt-id-ikkes Yillu sya deg ubrid n ṭṭlam, seg ubrid n diri, yerra-tt-id ar tafat-ines, yerra-tt-id ar ubrid yelhan, ar ubrid i yessufuɣen amdan ar talwit, axaṭer tettnadi ula d nettat ad tesɛu talwit si tudert-ines, ad tekkes akk ccwaz-nni i yellan si tudert-ines. Ayen yexdem Yillu si tudert-is, d ayen yessewhamen. Batay-agi-ni tusa-d si tmurt, akka i d-tenniḍ, si tmurt n Lustrali. Lustrali d tamurt annect-ilatt, annect-ilatt tmurt-nni. Xas akken-ik, drus n yemdanen i yeẓran din, qrib 20 millions n yemdanen i yeẓran dinna. Tamurt annect-ilatt, d tamurt yelhan aṭas. D tamurt iminigen, les immigrés, yal yiwen ansi d-yusa, akk usan-d akk, iseggasen-nni imezwura, asmi i d-tebda tmurt-agi, imdanen ruḥen si Turuft, si tmurt n Legliz, l'Irlande, après diɣen, aṭas n yemdanen si tmura nniḍen n Turuft, n l'Europe, ruḥen ula d nutni ɣer dinna, xaṭer bɣan ad idiren si tmurt anda teḥma, anda, Dɣa ma nehder-d ɣef tmurt n Lustrali, tesɛa amezruy meqqren, axaṭer di tmurt n Lustrali sɛan agdud unṣil n dinna. Dɣa gma Samir, tessneḍ normalement agdud-agi mu qqaren les aborigènes waqila. Les aborigènes, yeah. Za, s tefransist ma qqaren-asen les aborigènes, neɣ les aboriginals, les aborigènes. Les aborigènes. Ok, les aborigènes. Ya, llan widak, d nutni i d imezwura i yellan si tmurt-nni n Lustrali. Asmi wwḍen ar dinna, Iturufiyen, les Européens, xedmen aṭas n wayen n diri, ayagi d tidet. Steɛmren-ten, aṭas i nɣan deg-sen diɣen, aṭas i nɣan deg-sen. Imi d tineggura-agi, seg wasmi akkagi Lustrali i tebna s tidet, i tebna s izerfan n wemdan, i tebna s imenzayen, s les principes yelhan, i bdan qqlen teddun ar zdat, la qqlen ttqadaren imdanen i yellan, les indigènes, imdanen i yellan imezwura seg tmurt-nni, fkan-asen izerfan-nsen, ttxelliṣen-ten. Tura diɣen xedmen kra kan isuḍaf, les lois, ma yella kagi lxedma ad tt-fken i win i yellan indigène d amezwaru, wala amdan nniḍen. Ayɣer? Axaṭer bɣan ad sen-fken plus d'opportunités, bɣan ad sen-fken l'éducation yelhan, lakk tura qqlen ttbaddaden ɣer-sen, ttbaddaden ɣer-sen, dɣa ma akken iwulem, akken i ilaq. Dɣa ma nwala, nekkini, ɣef akken nettwali, même ar tura mazal amdan mazal-it yewɛer ar tura, même di tmurt, am tmurt n Lustrali. Dɣa taggara-agi kan walaɣ yiwen akka, yiwet akka, mi teqqaren nnuba n tilivizyu, anda d-hedren ɣef les aborigènes-agi n Lustrali, anda tafeḍ mazal-iten ttqehhiren-ten, ḥeqqaren-ten ar tura, axaṭer mačči irkelli yimdanen, tfehmeḍ? Ameɛna mazal ttḥeqqaren-ten ar tura, xeddmen-asen maḥyaf. Amek ad d-tiniḍ, ttarran-ten weḥd-sen, ttaken-asen ayen bɣan weḥd-sen, ameɛna ur ḥurben ara fell-asen aṭas. Ya, yella wayagi tura, ama yagi, neɣ la discrimination, neɣ le racisme, ad tafeḍ, i tmurt i truḥeḍ ad tafeḍ. Yagi, d ayen kan i yellan, d ayen i yellan deg wul n wemdan, amdan d acu yessin ara abrid Rebbi, yessin ara tidet. Teẓriḍ amdan égoïste, teẓriḍ yella, nlul-d s ubekkaḍ-agi, s ddnub-agi i yellan deg wulawen-nneɣ, i nezmer ad nsellek iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Ur bezzaf i diri akken nella d imdanen. Ɣef waya neḥwaǧ Illu, neḥwaǧ une force supernaturelle ara ɣ-iɛiwnen. Ayagi d Illu kan i izemren ad ɣ-iɛiwen, netta kan i izemren ad ikkes ayen n diri seg wulawen-nneɣ. Lakk yefka-d ttawil, yefka-d mmi-s awḥid, yefka-d Ɛisa, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, ixelleṣ akk ɣef ibekkaḍen-nneɣ, les péchés-nneɣ, ddnubat-nneɣ, ixelleṣ akk ɣef wayen akken akk n diri, ixelleṣ ssuma meqqren aṭas, ixelleṣ s idammen-is, i wakken ad nesɛu ayen ilhan, i wakken ad nettidir tudert tamaynut, tudert tajdiṭ nekkni d Yillu, tudert i yessufuɣen ar wayen ilhan, tudert i d-yettawin la satisfaction, i d-yettawin talwit, lehna ar wulawen-nneɣ. Dɣa ma nuɣal-d a weltma-tneɣ Betty-agi, lukan ad neḥku amezruy n tudert-is nettat, dɣa nezmer ad s-d-nsel ma tebɣiḍ, uqbel ad nehder akka fell-as, ad nwali d acu tezmer ad ɣ-d-tehder, d acu tɛac, d amek Ṛebbi i d-ikcem ar tudert-is, amek i yuɣal ad tt-ibeddel, axaṭer yelha ad nwali cchada-ines. Ya, yelha. Ya nɛeddi ad nwali acu ara ɣ-d-tini ɣef tudert-ines. Nekk isem-iw Bathia, kkiɣ-d si tmurt n Lustrali, sɛiɣ 22 n sna. Ur d-kkireɣ ara am nekk am igerdan nniḍen. Tudert-iw teččur d afqiɛ, teččur d leḥzen. Ayɣer? Axaṭer ɛaceɣ-d mliḥ uguren, ɛaceɣ-d mliḥ tiswiɛin iṣeɛben. Si tazwara, baba akked yemma llan xeddmen akked ilmeẓyen d tlemẓiyin yessexdamen la drogue akked l'alcool. U ilmeẓyen-agi akked xeddmen, ur lhan ara ar ɣur-i. Llan kkaten-iyi, llan ttɛayaren-iyi. Tuɣal ddunit-iw teččur d afqiɛ. Aɣbel ar wayeḍ, gguman ad fakken. Uɣaleɣ ttnaɣeɣ akked mkul yiwen. Kra n win i d-yasen ar zdat-i, ad nnaɣeɣ akid-s. Ula d yiwen yezmer ad yi-d-yini acu ara xedmeɣ, neɣ acu ilaqen ad xedmeɣ. Uɣaleɣ ur ttaɣeɣ ara awal i yiwen. Ma yella yiwen yefka-yi-d lqanun s wacu ara lḥuɣ, amedya, la police, lḥukuma, kra n win yesɛan akka atah l'autorité, nekk ur t-xeddmeɣ ara. Akken i d-yini yiwen xdem lḥaǧa, dinna ur tt-xeddmeɣ ara. Ad wen-d-fkeɣ amedya amecṭuḥ. Ma yella yiwen imarka-d lsin rrif n tewwurt-is, ur leḥḥu ara ɣef leḥcic-agi, nekkini imir imir ad xedmeɣ, imir ara ruḥeɣ ad lḥuɣ ɣef leḥcic-nni. Neɣ ma yella deg ubrid ilaq-iyi ad nehreɣ 90 kilumitr i ssaɛa, nekkini ad nehreɣ 100. Ayenni lmeɛna-ines, beqquɣ ad d-sbeggneɣ i wiyaḍ belli zemreɣ ad xedmeɣ ayen yehwan. Wayagi d ayen iseḥzanen mliḥ, ayɣer? Axaṭer ayenni abrid-nni d-wwiɣ ur iṣliḥ ara, ur yewwi ara wayen yelhan. Ggriɣ-d i la drogue, ggriɣ-d i yir taswiɛt. I d-yeɛǧib ara lḥal imi lliɣ feqɛeɣ ɣef ddunit. Di lweqt-nni bɣiɣ mliḥ akken ad t-rekdeɣ. Ameɛna ayen ur d-yeḍri ara. Ameɛna tura, ad ḥemdeɣ Rebbi, tudert-iw tbeddel. Ayen i d-ɛaceɣ nekkini, bɣiɣ ad t-id-ɛacen akk medden. Tudert-iw temxallaf mliḥ mliḥ. Ami d tura i fehmeɣ acu mu qqaren ddunit. Ami d tura i ḥemmleɣ ad ɛiceɣ. Amek i d-usiɣ ɣer Lmasiḥ? Di tazwara, imawlan-iw d imasiḥiyen, u ɛacen-d tamɛict telha mliḥ mliḥ. Ttɛebbiden Rebbi, fkan-iyi-d lemtel d ameqqran i ddunit-iw. Sɛan yiwet n lehna deg wulawen-nsen, ur zmireɣ ad tt-id-weṣfeɣ. U nekkini, di lweqt-nni, ayen akken akk i d-iɛeddan fell-i, ur ẓriɣ ara acu mu qqaren lehna. Uɣaleɣ ttasmeɣ deg-sen. Uɣaleɣ qqareɣ-as, a Rebbi, ayɣer ur sɛiɣ ara lehna-agi sɛan imawlan-iw? Ameɛna tura bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ amek i d-yeḍra ubeddel i tudert-iw. Yiwwas, yiwet n tmeddiyin, ruḥeɣ ɣer tmeɣriwin, nekk akked imeddukal-iw d tmeddukal-iw, ceṭḥeɣ, lliɣ swiɣ, sekreɣ, u mlaleɣ yiwen uqcic dinna di tmeɣra-nni. Yuɣal ddiɣ akked uqcic-agi ar uxxam-is. Uɣaleɣ akken kan kecmeɣ axxam n uqcic-agi, uɣaleɣ ad ttergigiɣ. Tekcem-iyi lxelɛa. Uɣaleɣ ccɣel sliɣ i yiwet n taḍat i d-iqqaren, tagi mačči d tamɛict. Ilaq ara ad tɛiceḍ akkagi. Tagi mačči d tudert. Ayagi txeddmeḍ yesɛa ara lmeɛna. Ayagi txeddmeḍ yezdig ara, yumes. Ayenni yefka-yi-d abeqqa. Uɣaleɣ nniɣ-as i uqcic-agi, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer les toilettes. Ameɛna acu xedmeɣ? D rwel i rewleɣ. Fetḥeɣ tawwurt n berra, bdiɣ ad ttazzaleɣ. U di berra, Ageffur ila yekkat mliḥ, mliḥ. Ad tali taswiɛt n 4 n ṣṣbeḥ. Ɣur-i isebbaḍen ulac, ɣur-i idrimen ulac. Nekkini bdiɣ ad ttazzaleɣ deg ubrid. U bac ad awḍeɣ s axxam, xilla n sswayeɛ ara ṭṭfeɣ. Skud leḥḥuɣ s axxam, skud as-qqareɣ i Rebbi, di leɛnayet-ik, anat-is aql-iyi deg uɣbel. Amahat ur ẓriɣ ara amek ara ruḥeɣ s axxam. Ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ ula d aṭaksi, ayɣer ur sɛiɣ ara iṣurdiyen ar ɣur-i. Uɣaleɣ dqiqa kan, walaɣ yiwet n tkeṛṛust teḥbes-d zdat-i. Uɣalen i d-sawalen, i d-qqaren: "A Batia, arwaḥ!" Uɣaleɣ nniɣ-as: "Wigi dagi mi ssnen isem-iw, iban ad ruḥeɣ ad dduɣ akid-sen." Uɣaleɣ ddiɣ akked terbaɛt-agi, ur zmireɣ ara ad d-mmektiɣ wi ten-ilan. Ur ẓriɣ ara amek gan wudmawen-nsen. Bdan senharen takeṛṛust-nni, nekk ur sen-nniɣ ara aniwer ara ruḥen, ur sen-nniɣ ara axxam-nneɣ anda d-izga. Ameɛna d nutni s yiman-nsen, wwin-iyi arma d axxam-nneɣ, sersen-iyi rrif n tewwurt n berra. U nutni kemmlen deg ubrid-nsen. Uɣaleɣ kecmeɣ s axxam, ruḥeɣ ɣer texxamt-iw, ad ttxemmimeɣ, ad s-qqareɣ: "I xas akkenni lliɣ deg uɣbel ameqqraḥen, di teswiɛt iṣeɛben. Ameɛna Rebbi iẓẓel-d afus-is, iceggeɛ-iyi-d lɣaci i yi-d-iwwin armi d axxam." I xas akkenni lliɣ ur ssaɣeɣ ara awal, i xas akkenni lliɣ sḥezneɣ mliḥ, ameɛna iruḥ-d isellek-iyi-d. Uɣaleɣ ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen mi fehmeɣ ayen ixdem Rebbi deg-i. Uɣaleɣ fehmeɣ acḥal wesxeɣ. Tudert-iw tumes. U iban sḥezneɣ Rebbi mliḥ mliḥ i tudert-iw. Mačči akk d tamɛict akk as-iɛeǧben akk. Uɣaleɣ kemmleɣ deg imeṭṭawen, ad ttruɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as: "A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di leɛnayet-ik semmeḥ-iyi." Di lweqt-nni ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara amek zemreɣ ad wen-t-id-sfehmeɣ, ameɛna d lḥaǧa yessewhamen d acu d-yeḍran. Ameɛna d ṣṣeḥ, ayagi yeḍra-yi-d, ad wen-t-id-iniɣ. Ḥusseɣ am akkenni lemwaji n leḥmala n Sidi Rebbi mmarent-d fell-i. U ssardent-iyi, ssardent yakk lǧessa-w. Uɣaleɣ nekk ad ttɛummuɣ deg waman-nni, gguman ad kfun. Iwɛer-iyi mliḥ ad t-id-sfehmeɣ. Ameɛna ayagi d ṣṣeḥ, ɛaceɣ-t-id. Balak ayagi yewɛer i wakken ad tfehmeḍ, ameɛna d ṣṣeḥ, d ayagi i d-ɛaceɣ. Uɣaleɣ faqeɣ. Nniɣ-as: "Rebbi-agi d Rebbi n ṣṣeḥ. D Rebbi n tezmert. U Rebbi iḥemmel-iyi mliḥ. Tazmert-is teččur-iyi. U ḥulfaɣ Rebbi yella dinna yid-i. Ur fhimeɣ ara amek yezmer iḥemmel lɛebd am nekkini. Nekkini yellan iwesxen, yellan yumsen." Uɣaleɣ kemmleɣ ad ttruɣ, ad s-qqareɣ: "A Rebbi, tura fehmeɣ. Aql-iyi-n inek. Atan rriɣ-n tudert-iw gar ifassen-ik. Ayen i k-yehwan ad t-xedmeɣ. D acu akk bɣiɣ, bɣiɣ ad ɛiceɣ akked-k a Rebbi." U lɛaḍima i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer mazal ar tura ttɛiciɣ. Ssebba-ines kan i lliɣ mazal ttidireɣ. Di leɛnayet-nwen, ruḥem ad teɣrem lexbar n lxir i yura Luqa, Marqes, Matta akked Yuḥenna. D nekk i wen-d-innan ur tettendemmayem ara. Teẓram ayɣer? Axaṭer Lmasiḥ, amek i d-idder, amek yella, amek iɛac, d acu-t lemtel i d-ifka, amek iḥemmel iɛdawen-is. Lɛebd-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, weḥd-s. Lɛebd ak-yinin: "Barek win i k-ineɛlen, ḥemmel aɛdaw-ik." D tagi i d leḥmala, d wagi i d Rebbi. Leḥmala-ines tenfel ami teččur yakk, tɣumm ayen ifuḥen. Wakagi i ilaq ad tɛicem. And I love to play it. This is a good song. Me and all my friends, we're all misunderstood. They say we stand for nothing and there's no way we ever could. Now we see everything that's gone wrong with the world and those who lead it. Just feel like we don't have the means to rise above and beat it. So we keep waiting, waiting on the world to change. Yeah, we're still waiting, waiting on the world to change. It's not that we don't care, we just know that the fight ain't fair. love that song. D ayen yessewhamen acu yexdem Yillu si tudert n Batia, amek yeqdec si tudert-is, amek i tt-id-ikkes seg wayen n diri, yerra-tt-id ar wayen yelhan. Batia-agi, akken d-nenna, tekker-d seg twacult tamasiḥit. Imawlan-is d imasiḥiyen, imawlan-is ḍefren abrid n Yillu, xeddmen ayen i yellan d lebɣi n Ṛebbi, qeddcen ɣef wiyaḍ, ttɛawanen wiyaḍ. Lakk akken d-nenna, imawlan-is xeddmen d imdanen i yellan d les drogués, qeddcen fell-asen, ttɛawanen-ten i wakken ad kksen iman-nsen seg unṭaḍ-nni, la drogue, i wakken ad ffɣen d imdanen i yesɛan ara agnu-nni, le problème-nni. Imawlan-is xedmen ayen yelhan. D ayen yessewhamen, axaṭer ad twaliḍ, ma ilin imawlan-ik d imasiḥiyen, mačči keččini kan ilaq ad tiliḍ d amasiḥi, axaṭer kečč d mmi-tsen. Annect-agi ur d-yettas ara s lewrata. Yettas-d s la décision ara neṭṭef nekkni s yiman-nneɣ. Ma nebɣa ad t-id-neɛreḍ i wakken ad ibeddel tudert-nneɣ, i wakken ad yeddu yid-neɣ. Di teswiɛt-nni, yezmer ad yexdem aṭas n lecɣal Yillu di tudert-nneɣ. D ayen i yeḍran akked weltma-tneɣ Batia, twalaḍ yiwen gar les drogués-nni i kud xedmen imawlan-is, yekkes sser fell-as. Ma d-nini yekkes sser fell-as, ṣafi, nettat d taqcict tameẓyant. 9 snin, 9 snin di leɛmer-is. 9 snin, 9 snin. Di leɛmer-is, ha? Asmi yella 9 snin, yekkes fell-as sser, axaṭer netta yeẓra même pas d acu ixeddem. Deg wass-n tuɣal, ma d-nini s tefransist, traumatisée, tuɣal dayen, ccɣel, ma d-tiniḍ, ccɣel d taderwict i tuɣal. Ayen-ik mačči d ayen isehlen, ad tecki yiwen akkagi i yellan akka meqqar, nettat 9 snin i tesɛa si leɛmer-is, yekkes sser fell-as, yabuse-itt sexuellement, d ayen yuɛren aṭas, agrud amek ara iḥulfu. Dɣa seg wass-nni tettḥulfu am akken i tettamen ara imdanen, tettḥulfu tura nnan-as ihi ma imdanen i xedmen akkagi, i tuɣal ɣer akk ad aɣeɣ awal akk i umdan. Après, ula seg lakul, ma llan akkagi les règles i lakul, ilaq ad texdem aya, ilaq ad texdem aya, i txeddem ara, ini-as d-inin iselmaden-ines, i txeddem ara, i txeddem ayen i s-qqaren imawlan-is, tenna-yas xaṭi, ulac kullec ula i d-imlen acu ara xedmeɣ, nekk ara yeṭṭfen tudert-iw, tudert-iw deg tsusmi i tella, ad xedmeɣ kan ayen akken i yi-yehwa. Ula ticki ad lḥeq akkagi deg ubrid, seg Lustṛali sɛan ixxamen yelhan, tamurt annect-ilatt, mačči am Tuṛuft, tamurt meqqret, lakk imdanen sɛan ixxamen annect-ilaten, sɛan akka tibḥirin, anda akkagi tella tuga, ṛṛbiɛ, gezzmen akkagi tuga-nni. Tikwal akka imdanen ad d-ɛeddin, ttɛeddin-d sin igerdan, ad twali yura-d dinna, ilaq ad trekḍeḍ ɣef tuga-agi. Nettat akken i ad tɛeddi, ad terkeḍ fell-as. Ayen akk ad tini imdanen i txeddem ara, nettat ad texdem. Ayɣer? Axaṭer tettweqreḥ, tettucewwel. Tettucewwel, teqqel treffu, yeččur wul-is d rrfa, yeččur wul-is d terẓeg, d wayen n diri. Tenna-yas, ulac wara yi-d-imlen, ad xemmeɣ kan akken i yi-yehwa, ad rwiɣ kan tudert-iw akken i yi-yehwa. Akken diɣen ma tmuqleḍ win yettweqerḥen, acu ixeddem a Karim? Yebɣa ad iqerreḥ wiyaḍ. Ma d win yeḥlan, win yeččur wul-is d leḥmala, acu ara yexdem? Ad iḥemmel wiyaḍ. Axaṭer am akken win yettweqerḥen iɛac d ayen n diri di tudert-is, am akken yesseḍlem akk imdanen merra. Axaṭer s tidet, netta iḥuss iman-is daxel iqerḥ-it waṭas, iqerḥ wayen akken i s-d-iḍran. Tuɣal imdanen akk tekreh-iten, axaṭer am akken ḍelmen-t irkelli. Ya. Akken diɣen, akken i dɣa teqqel txeddem kan ṛṛay-is, tergwi kan akk, tebɣa ara yiwen ad s-yehder, tettweqraḥ, tebɣa kan ad tettu akk iɣeblan-is, lqerḥ-nni-ines, dɣa teqqel teṭṭafar yir abrid, tettess, tekcem diɣen ula si la drogue, si ẓẓeṭla, tettẓeṭṭil. Xas akken i meẓẓiyet, adolescente i tella, tesɛa yiwen umeddakel akken i gganen deg yiwen uxxam, lakk ameddakel-nni-ines yettabizi-tt, yekkat-itt, ixeddem-as ddreɛ. Lakk dɣa ayen-ik mačči d ḥellu i d-yewwi, ayen-ik d timerna i d-yerna i lǧerḥ-nni, lǧerḥ-nni meqqer, tiqerḥit-nni temɣer i trennu si tudert-ines, dɣa teqqel tekreh akk imdanen, teqqel yeččur wul-is di lkerh, yeččur wul-is d reffu. Mi ara tettaf ulac wa s-ihḍren, ulac wa s-ihḍren, ad texdem kan akken i s-yehwa, ad tesserwet kan akken i s-yehwa. Ma akka s-d-nesla, tenna-d yiwet tikkelt tekcem-d di la discothèque tameddit, truḥ-d, tedda-d deg yiwen yellan dinna di la discothèque-nni, la discothèque anda ceṭṭḥen akk deg yiḍ, di tmura n lɣerb, am l'Europe, ama di l'Australie, kif kif. Dɣa tekcem-d tameddit, tedda-d yid-s akken s axxam, akken tewweḍ s axxam, dɣa tḥuss i yiman-is am akken tumes, tumes, am akken teǧǧa akk après lecɣal-is dinna. Ya, yella wagi, mi qbel ad taweḍ ar winnat-agi, le stage-agi, neɣ ad taweḍ ar din deg umecwar-ines, neɣ ad taweḍ ar teswiɛt-nni, yella wacu i d-yeḍran. Yiwen ubrid akken d-tenniḍ, nettat tettruḥ akk les boîtes de nuit, tceṭṭeḥ akk, tsekker kullec. Lakk yiwen ubrid yewwi-tt-id yiwen wergaz yid-s, tedda-d yid-s, truḥ ar uxxam-is, neɣ akken ar l'appartement-ines, ur cfiɣ ara. Dɣa tekkes isebbaḍen-is, teǧǧa ṣṣak-ines i texxamt-is. Après, din kan tḥulfa, tenna-yas: "Mačči akka, tagi mačči d tudert. Annect n lesnin-agi la ttidireɣ akkagi, ayagi ḥaca lhemm kan i d-yewwi ɣer tudert-iw. Ayagi yewwi-d kan ayen n diri, d lhemm kan i d-ttawiɣ ɣer uqerruy-iw." Tḥulfa am akken elle n'est pas satisfaite. Tḥulfa am akken yella acu ixuṣṣen, yella yilem-nni, yella lḥaǧa i yellan d ilem, le vide daxel n wul-is, ani ḥaca Rebbi kan i izemren ad t-iɛemmer. Yeɛni amek i texdem, tenna-yas: "Efk-iyi kan ad ɛeddiɣ les toilettes." Nettat teffeɣ-d terwel. Terwel-d deg uxxam-nni deg yiḍ. Imi teffeɣ, ageffur yekkat, ageffur yekkat fell-as, tleḥḥu-d ḥafi, tettazzal ḥafi, tewwi ara idrimen yid-s, tesɛa ara portable-ines yid-s, lakk amkan-nni d amḍiq i yellan dangereux, hein, teffeɣ dinna zemren ad k-nɣen. Tekcem iman-is ar imekwan anda d ibandiyen kan i ikeččmen ar dinna, d imdanen kan, d imcumen kan i yettilin dinna. Tleḥḥu akken i tenna-yas dayen. Ulac ur tessen, izmer amek ara truḥ s axxam, axxam-ines yebɛed. Tleḥḥu, tleḥḥu kan, thedder-as am akken i thedder s Rebbi, dɣa din tɛedda-d tkerrust. Tɛedda-d tkerrust, tella yiwet i s-d-issawlen: "Batay, batay." Dɣa mi tesla akken i din tuzla tkerrust-nni. Dɣa widak-nni wwin-tt s axxam, wwin-tt yid-s s axxam-ines. Ar ass-agi, tenna-d ur ẓriɣ ara anwa. Anwa i tt-yewwin. Ihi, mi tewweḍ s axxam, ahat ma tecfiḍ acu d-tenna, tzemreḍ ad d-teḥkuḍ akka ciṭuḥ acu i yeḍran yid-s. Mi tewweḍ ar uxxam-is, ar uxxam-nsen. Mi tewweḍ s axxam, ccɣel, tḥuss iman-is teḥzen mliḥ, tekmaṣ ad tettru. Tekmaṣ ad tettru, ɣellin-d imeṭṭawen s waṭas, tḥuss iman-is tumes s waṭas. Mi am akken tḥuss daxel n wul-is, yella wacu ihḍer-as-d Yillu, iqqar-as nekkini, xas akka tumseḍ, nekkini ḥemmleɣ-kem. Tḥuss, mi tettru akken yakk, tuɣal tḥuss i leḥmala n Rebbi d tameqqrant deg-s. Tewhem deg wacu s-d-iḍran. Tenna-yas amek nekkini, tenna-yas, amek qqaren, ur méritiɣ ara, neɣ amek ad uklaleɣ ara, uklaleɣ ara ad ttwaḥemmleɣ sɣur-k a Rebbi. Tenna-yas, ccɣel am akken tenna-yas, Rebbi ikreh-iyi, amek akka lliɣ, umseɣ, ur yuklal ara leḥmala n Rebbi. Tḥulfa leḥmala n Rebbi, tḥulfa la présence n Ṛṛuḥ n Rebbi dinna i tella, lakk diɣen tḥulfa yiwen uḥulfu, werǧin tḥulfa akken-ik. Lakk tenna-yas akken d-tenniḍ, ay Illu, ur uklaleɣ ara. Bezzaf wesxeɣ. Aṭas n wayen n diri xedmeɣ. Rwiɣ akk tudert-iw. Aṭas i denbeɣ. Tewhem amek Illu mazal-it iḥemmel-itt, iḥemmel-itt akken tella, xas akken texdem akk ayen n diri, xas akken aṭas n tiɣtas, les décisions si tudert-is diri-tent, aṭas n wefranen tefren ayen n diri. Mi Illu akken nebɣu nerwel fell-as, akken nebɣu neffeɣ i ubrid, akken nebɣu nexdem, Illu d Baba-tneɣ i yellan deg igenwan, i yellan d leḥmala, yal ass ara ɣ-d-iqqar: "Ay arraw-iw, aslewt-d ɣur-i, uɣalet-d ar ɣur-i." Ccɣel umeksa-nni yelhan, ur yesɛan akkagi, i yesɛan 10 bulli neɣ 100 bulli, ma truḥ-as kan yiwet n tixsi, ad yeǧǧ 99-nni, ad iruḥ ad d-yawi tin akken i iɛerqen. Axaṭer Illu d ameksa yelhan, yebɣa akk imdanen ad d-asen ar tgelda-ines, yebɣa akk imdanen ad sfalsen yes, ad amnen s tidet, ad amnen belli yella Yillu i yellan deg igenwan i ten-iḥemmlen, i sen-ittmalen yelhan, d netta yezmer ad sen-id-yefk talwit ar wulawen-nsen, netta i izemren ad yeččar ilem-nni, le vide-nni i yellan seg wul n wemdan. Dɣa ass-agi ad naf weltma-tneɣ Bitya tuɣal tesɛa, ama d-yeqqaren la relation, tesɛa assaɣ akked Ṛebbi, tuɣal tḥuss deg wul-is belli Ṛebbi isemmeḥ-as. Isemmeḥ-as, iqqar-as Ṛebbi, "Ssazedgeɣ-kem s idammen-iw." Ssazedeg-itt, ssazedeg-itt. Xas akken tḥuss iman-is tumes, ameɛna tuɣal tekcem di tudert tajdidt, tekcem di tudert tajdidt anda d-tufa leḥmala n Ṛebbi, tufa-d leḥmala n watmaten-is imasiḥiyen, tuɣal tettruḥu ɣer tmezgida, tuɣal tbeddel ddunit-is s wadda, si lqaɛ i tbeddel. Xaṭer tefka daɣen tudert-is i Ṛebbi. Neɣ lukan ad nẓer, ass-agi tenna-yas lukan ad yi-d-yini Ṛebbi ruḥ ad tessirdeḍ ulamma d les toilettes n lɛibad, ad d-tiniḍ, n yimdanen. Ini-as nekkini, i yi-d-yenna Ṛebbi annect-agi ad t-qebleɣ s lferḥ d ameqqran. Xaṭer teẓra, ini-as axaṭer ẓriɣ, siwa leslak kan i d ṣṣeḥ di tudert-nneɣ. Ma yella tettwaselkeḍ, yefka-ak-d Ṛebbi leslak, tzemreḍ ad s-txedmeḍ ayen i k-yehwan. Yella wayagi. Akk tura nettat tesɛa taflest tameqqrant seg Yillu, taflest tameqqrant seg Ṛebbi, tḥemmel-it, tebɣa ad t-teḍfer. Tenna-yas: "A Ɛisa, anda i tebɣiḍ ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ ad qedceɣ ɣef yimdanen." Lakk nettat tenna-yas: "Ma yagi, ma Illu ixdem ayagi i nekkini, sɛiɣ tudert iɛewjen, tudert yerẓen, ḍefreɣ yir abrid, wwiɣ-d lhemm s aqerruy-iw, kkes-d ayen akk, aṭas n wayen n diri xedmeɣ." Tḥulfa am akken i tewsex, tḥulfa am akken i tuklal ara wa ad tt-iḥemmlen, i tuklal ara ad tidir s tlelli, ad tidir tudert i yelhan. Mi Illu d Illu i iḥemmlen arraw-is, iḥemmel-itt, isemmeḥ-as, teqqel-d tura ɣer ubrid n Yillu. Lakk tettruḥ akk ɣer yimdanen, tettak asirem i yimdanen. Tura win i yesɛan asirem, win i yellan d adrugi, win i yeṭṭafaren yir abrid, win i ixeddmen ayen n diri, tezmer ad s-tini: "Batay, twalaḍ acu i yexdem Ṛebbi seg tudert-iw? Imi yexdem ayagi, nekk yezmer ad t-ixdem ula i keččini." Tezmer ad tefk asirem i widak ur nesɛi ara asirem. Ihi, ay imdukkal, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Tanemmirt imi ɣ-d-tefkawt tameẓẓuɣt, tanemmirt imi ɣ-d-tesmuzgtut. Nessaram ayagi d-nenna akkagi, d ayen ara wen-yefken asirem, d ayen ara ken-isbeɣsen ad teẓrut Illu, d Illu i yettsemmiḥen. Ayen tebɣuḍ ad t-txedmeḍ, akken yebɣu yuɛer umecwar i d-tewwiḍ si tudert-inek, Illu d Illu i yettsemmiḥen, Illu d Illu i k-in-iqqaren: "Iyya ar ɣur-i, axaṭer ḥemmleɣ-k, sɛiɣ les projets, isenfaren yelhan ɣef tudert-ik." Ihi, ad wen-iniɣ ay atmaten, a taytmatin, a taysetmatin, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Ihi, ay imsefliden, ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna d talwit. Nessaram-awen i wakken ad tilim d wid ara iḥewsen ɣef Lmasiḥ i wakken ad ibeddel tudert-nwen.